twerekeje mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye aho mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu tariki ya 23 Mutarama 2019 abagororwa batatu bari bafungiwe rero ubujura muri gereza ya Huye barashwe barimo rero kugerageza gutoroka. Abaturage baturiye rero hafi y'igereza bumvise urusaku rw'amasasu mu masaha ya nijoro, ubwo rero abashinzwe umutekano barasaga aba bagororwa barimo kugerageza rero gucika. Umuvugizi w'urwego rero rw'amagereza mu Rwanda SSP Sengabo Hilary mu kiganiro yahaye umuryango dukesha inkuru yabwiye ko yavuze ko aba bagororwa rero bari bafungiwe ubujura ndetse bose rero bari barakatiwe igifungo gitandukanye. Yagize ati nibyo koko nijoro hari abagororwa barashwe bagerageza gutoroka, bose rero bari bafungiwe ubujura. Umwe yari yarakatiwe imyaka 10, undi 5, uwa nyuma yari yarakatiwe imyaka 3. SSP Sengabo yavuze ko rero abashinzwe umutekano babonye aba bagororwa barenga igipangu bajya kwihisha rero mu bihuru, hanyuma rero abacungagereza barabakurikira bashaka kubahagarika, nibwo rero barashe amasasu hejuru ntibahagarara, bahitamo rero kubarasa. Ndabashimiye, reka duhiniranga ino nkuru, nizere ko mukomeza kudukurikirana biciye rero mu gukora subscribe kuri channel kugira ngo mujye mukomeza rero kubona inkuru zacu mu mbere kandi bitabagoye. Mukomeze kunogerwa na gahunda zacu Bwiza TV ikomeje kubagezaho.